Hello tout le monde, c'est Mathieu et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on se retrouve pour Cutie Pie, l'épisode 1 qu'on va regarder ensemble et réagir. J'espère que la vidéo va te plaire, j'espère que tu as passé un moment sympa avec moi. Et nous, c'est parti, on y va, let's go, allons-y. N'oublie pas de t'abonner à la chaîne et d'aimer cette vidéo. Alors tout le monde parle de Cutie Pie, j'espère que je vais bien aimer. Voilà. C'est un truc que tout le monde parle, donc ผม bon. เชื่อเรื่องการแต่งงาน to have and to hold from this day forward. Et j'espère aussi que les acteurs vont être beaux. Hein. For worse, for richer, for poorer. In sickness and health. Until the death do us part. Qu'il est romantique, on dirait, ผม hein? อยากแต่งงานกับคนที่ผมรักคู่มั่นที่มั่นกันตั้งแต่เด็กๆแม้ว่าเราสองคนจะต่างกันมากคนหนึ่งเป็นลูกนางพระยาตระกูลเก่าแก่คนนั้นคือผมเองเพื่อกิรติ C'est moi, Kuea. Kuea. Donc, ils sont liés depuis l'enfance et ils doivent être fiancés et mariés. กับอีกคนเชื้อสายครอบครัวจีนที่ย้ายจากเมืองจีนมาอยู่เมืองไทยจากไม่มีอะไรก็กลายเป็นเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านDonc lui, c'est Kuea, en beige. และผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหน้าผมตอนนี้เชี่ยเหลียนกิเลนหวัง Il y a เขา Lian, คือคู่มั่นของผม mais c'est son fiancé. หลายคนก็บอกว่าเรื่องของผมเหมือนพล็อตในนิยายผมรอคอยงานแต่งงานที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเมื่อผมเรียนจบผมก็จะได้เป็นคู่ชีวิตกับเฮีย Qui aime. ผมยอมแลกทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความสุขของเฮียแต่ทำไมเฮียต้องมากวนตีนผมด้วยวะ Pourquoi m'a-t-il fait ça? เฮีย Lia. เรารักกันไม่ใช่เหรอครับเฮียว่าเกอร์เข้าใจผิดแต่เฮียก็บอกว่าเฮียจะอยู่กับเกอร์ตลอดไปไม่ใช่หรอเฮียบอกว่าเฮียจะมาขอเกอร์แต่งงานใช่เฮียจะขอแล้วทำไมพอเกอร์ถามเฮียว่าถ้าหนูเกอร์ถามว่าเฮียรักหนูเกอร์ไหมเฮียว่ามันยังไม่ใช่ Ok, donc peut-être que genre c'est une obligation familiale et que du coup il a pas de sentiments réels peut-être. การหรือการอยู่ด้วยกันมันอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้ C'est ça. Donc ça commence pas très bien. Hein. ก็แค่เราสองคนไม่ได้รักกันงั้นก็ถอนมั่นกันไปเลย Ok, donc fini les fiançailles alors. Ok. C'est un peu compliqué quand même. Est-ce que c'est par devoir ou par amour? Là, c'est... C'est par devoir, là. Hein. Donc, Lian et Kuea. Celui qui prend sa douche, on aime beaucoup. Hein. On aime beaucoup, beaucoup. C'est Liam. C'est un peu deux mondes différents, hein, quand même. Hein. Un jour plus tôt. Ok. Donc, en flashback. Donc là, c'est Kuea qui fait de la moto, je crois. Alors, j'ai l'impression qu'en fait, c'est un peu une double personnalité. Parce que quand on l'a vu tout à l'heure, là, avec son petit costume et tout, qui aurait pensé qu'il allait faire de la motocross? Pas moi, en tout cas. C'est ça. En plus, c'est dangereux hein, comme sport. Hein. Certains meurent. Hein. Et il aime les sensations fortes.
ร็จแล้วใช่ปะขับกันเถอะ C'est son pote, je pense. เดี๋ยวมึงกูเพิ่งขี่ไปรอบเดียวเองนะเว้ยมันยังไม่คุ้มค่าเช่าปริศนามเลยไอ้คุณหนูเว้ยนี่เกื้อเรียกเดียวว่าคุณหนูเหรอเกื้อแหละคุณหนูยิ่งกว่าเดียวอีกใครสั่งใครสอนให้เอาซูเปอร์ไบค์คันเป็นล้านไม่ขี่เล่นในสนามคนเดียวนานทีมันก็ต้องปลดปล่อยกันบ้างป่าวะปลดปล่อยแล้วเกื้อจะลากเดียวมาด้วยเพื่อ Mais il y a d'autres moyens pour évacuer son stress que de faire de la vitesse. Hein. นั่นอ่ะมันอังกฤษอากาศอ่ะมันคนละเรื่องเลยนะก็กูชอบแบบนี้มากกว่าแหมเดียวรู้นะว่าจริงๆที่เกื้อชอบอยู่เมืองไทยอ่ะ Donc il était au Royaume-Uni, il était en Angleterre. ทีมอ่ะที่มึงอยากรีบกลับบ้านเพราะมึงกลัวเจ้าของสนามจับได้เพราะมึงแอบโดดเรียนอยู่แถวนี้ใช่ไหมล่ะก็ใช่สิเกื้อก็รู้นี่ว่าไอ้อี้อ่ะดุขนาดไหนกูรู้แต่กูไม่เท่าเฮียหรอกแล้วยังจะซ่าอีกนะคุณหนูเกื้อกูขอหน่อยพะนะพรุ่งนี้ C'est bizarre de s'appeler jeune maître. Je trouve ça bizarre. Because my heart is racing for Hyelian. Ah, c'est celui qu'on a vu tout à l'heure. Donc son cœur, il est vraiment amoureux lui par contre. Hein. Il a vraiment. C'est pas que le devoir lui, je crois, Kuea. Hein. Kuea est vraiment amoureux. Vous savez, il fait un peu... Ah, je croyais que c'était lui. Comme je ne les connais pas encore très bien, donc c'est pour ça c'est un peu compliqué. Il fait très entrepreneur, hein. Genre c'est l'homme d'affaires. On n'est plus du tout dans l'univers du lycée là, hein. Ah non, hein. C'est terminé ça, hein. Ni de la fac, hein. ผมก็จะนำนักแสดงสาวประเภท2นะครับที่กำลังมีชื่อเสียงในตอนนี้นะครับ2ท่านเพื่อเห็นถึงความแตกต่างครับโดยคนแรกนะครับผมจะเล่าในแนวของคอมเมดี้ครับเป็นแนวติดตลกครับเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ดื่มน้ำตรากิเลนครับโดยผิวพรรณของเธอเนี่ยก็จะหมองนะครับไม่สดใสไม่ประสบความสำเร็จทุกอย่างครับแตกต่างกับนักแสดงสาวประเภท2อีกหนึ่งท่านนะครับเธอเนี่ยมีผิวพรรณที่มีออร่านะครับผิวสวยหุ่นก็ดีนะครับ C'est bien d'utiliser des personnes transsexuelles. Ça met plus de visibilité. ผมมีคำถามไอเดียที่คุณมาเสนอในวันนี้คุณไต่ตองมาดีแล้วใช่ไหม Oula. Là c'est Ailian. Hein. Il est pas rigolo, hein. แค่โจทย์ซัพพอร์ต LGBTQ อ่ะคุณยังตีโจทย์ผิดผมว่ามันหมดยุคแล้วการที่เอาคนเป็น LGBT อ่ะมาแสดงแต่ด้านตลกด้านเดียว Comique ผ de มคิดมัน l'histoire. เฉยเกินไปถึงผมอยากให้น้ำดื่มผมขายดีแต่ผมก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมไม่โฆษณาเกินจริงแล้วที่สำคัญ C'est les clichés en fait, qu'il est contre. ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเหมือนกันถ้าเขาตั้งใจเรื่องฐานะและชนชั้นน่ะผมว่าไม่เกี่ยวเพราะเรื่องนี้ผมเข้าใจดีสำหรับไอเดียของเอเจนซี่คุณไม่ผ่าน Vous avez ใช้ échoué. กลับได้ครับ Veuillez disposer mon chou. Il est pas très drôle, hein. Waouh. บอกที่เพนตากอนได้ว่าคืนนี้ผมจะเข้าไป4:15ครับ Lui, c'est son garde du corps, je pense, quelque chose comme ça. Ou son majordome. มีอะไรป่ะครับฮะ Il est directif un peu, hein, non? Je pense, hein. ไม่น่ามีครับทำไมมีอะไรนะไม่บอก Eh ben... Alors, il a vraiment pas l'air d'être rigolo du tout, hein. Ouh là là. C'est quelqu'un de très sérieux, hein. On va voir un petit peu plus, je pense, pour Kuea, l'autre. Comment il est, mais en tout cas, lui, il est pas drôle, hein. Je sais pas qui c'est. Ça doit être quelqu'un comme ça, hein. 4:15เป๊ะเหมือนเดิมนะมึงก็ชอบมาก่อน15 นาทีเหมือนกันกูเลยจัดให้มึงจะได้มาถึงนี่4 ทุ่มพอดีไง C'est
sont dans une boîte, je pense, ou un club. เฟยครับสถานการณ์คืนนี้เป็นไงบ้างคนไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าจองโต๊ะเกือบเต็มแล้วครับ C'est peut-être lui, le chef, le gérant du club. แล้วที่บาร์รับอ่ะ Et le bar secret. ก็จะมีนายซอยเยื้องตรงเนี้ย Le bar d'à côté. เจมินาย Gemini. แล้วมีอะไรน่าสนใจวะ ที่เจมินายวันนี้คนเยอะมากครับ คือวันพฤหัส5 ทุ่มจะมีโชว์ของกิรินที่ทำให้มีแฟนคลับไปรวมตัวกันเยอะมากครับ ใครวะ Donc il y a un chanteur apparemment peut-être, Kirin. กูก็อยากรู้เหมือนกัน J'aimerais aussi le savoir. Il est intrigué par ce Kirin apparemment. Mais on sait pas qui c'est. Ça doit être lui là. C'est vrai que souvent les chanteurs, ils chantent avec une guitare. Là, c'est vrai que c'est original de chanter avec à la batterie en fait. Moi je trouve, hein. Parce que souvent c'est vrai que la batterie ça accompagne. Et là on va dire c'est l'instrument principal. Et il chante aussi. Keren. Mais c'est Kuea. That was awesome, man. Ouais. C'est Kuea. C'est fou, hein, comme Oh my ces God. personnalités, elles sont différentes. มันถึงกับไม้หักเลยเหรอวะ กลับได้หรือยังครับ คุณนักร้องปริศนาชื่อดัง Monsieur le chanteur mystérieux. โอ้ Ah, เดี๋ยว il se fait passer pour quelqu'un d'autre. Ok. ขอพักแป๊บได้ปะล่ะ วันเนี้ยกูใส่พลังเต็มที่ แม่งโคตรเหนื่อยเลยวะ ไม่เอา เดี๋ยวเดียวกลับไปทันเฮียโทรมาส่งเข้านอนตอนเที่ยงคืนน่ะ Il est pas mal, hein, celui avec la chemise, hein, j'aime bien. Hein. กลับก็กลับวะโธ่ว่าจะชวนไปดื่มด้วยกันต่อ กูต้องทิปให้มึงซะหน่อย คืนไหนที่มึงมา กูขายได้เยอะเลย Je sais pas s'il le drague ou pas. พรุ่งนี้วันศุกร์อะวันศุกร์แล้วไง วันศุกร์ก็ดีดิ นี่พี่เจไม่รู้หรอว่าทุกวันศุกร์อ่ะคุณคิรินจะต้องแปลงร่างเป็นคุณหนูเกลือแล้วก็ต้องไปเดทกับเฮียพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะพี่ ขนาดติดเรียนอ่ะหนูเกลือยังอ้อนวอนอาจารย์ ขอย้ายเซกมาเรียนวันอื่นเลย ไม่น่า Donc ล่ะ il joue un ถึงไม่อยาก rôle. เล่นที่ร้านคืนวันศุกร์นึกว่าไปเล่นที่อื่นแล้ว no ห้ามแตะคือวันศุกร์ของหนูเกลือกับเฮียเหรียญเด็ดขาด Ok, donc ils ont des rendez-vous tous les deux. No way ผมจะให้เฮียรู้ไม่ได้หรอกว่าผมทำอะไรบ้าง Qu'est-ce que je fais ici? C'est ça, en fait, il a une double vie. C'est deux personnes différentes. รวมถึงการเป็นนักร้อง แล้วก็มือกลองที่ชื่อคิรินด้วย Monsieur Kirin, chanteur, le batteur. ทำไมวะ Ouais, c'est ça. ก็เฮียคิดว่าเกื้อเป็นเด็กเรียบร้อยดิ D'accord. Ouais, c'est ça. Il se fait passer en fait pour vraiment quelqu'un d'autre. Regardez là. Regardez-le. Il est tout timide. Lui, c'est à moi. Oh là là. Donc tu touches pas. วันนี้จะมีพาร์ทเนอร์บริษัทของเฮียมาคุยงานด้วยนะ ทางนั้นเขานัดเฮียหลายรอบแล้ว เฮียไม่มีเวลาคุย ก็เลยใช้เวลาของเราอะนะ C'est ça. Et donc du coup, tu utilises le temps qu'ils ont que ได้ tous สิ les ครับ deux. เฮียเกลือเข้าใจครับ Je sais pas s'il est d'accord avec ça. สวัสดีค่ะคุณเหรียญ สวัสดีครับคุณเจนี่ เชิญนั่งค On รับ en parle des mains comme ça. Non, non, non. อุ๊ยคุณเหรียญพาน้องชายมาด้วยเหรอคะเนี่ย Notre frère, non. น่ารักจังเลยอ่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ สวัสดีครับ ผมเกลือกิรติครับ ค
คู่มั่นของเฮียเหรียญนะครับ แหม มีอารมณ์ขันกันจังเลยนะคะเนี่ยยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณเกื้อคุณเหรียญคะขยับเข้ามาหน่อยได้ไหมคะเจนนี่จะเปิดให้ดู Elle le drague, hein? เนี่ยค่ะ Ouais, je เจน pense, นี่ hein. คิดว่าถ้าคุณเหรียญเป็น Mais lui, แอมบาส ça va pas เดอ le ร์ก็ดี plaire, นะคะ hein. อีกอย่างคุณเหรียญก็ยังเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานมากๆเลยอะค่ะ Il est pas content. Pas content du tout, même. ถ้าทางทีมงานของคุณเจนนี่เห็นสมควรก็ได้ครับ โล่งอกคุณเหรียญเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายมากเลยนะคะ เจนนี่อ่ะชอบทำงานกับคนแบบเนี้ยค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณเกื้อ เปล่า Bah, ครับ ce qui va pas, c'est que tu le dragues. คันคอเฉยๆครับ อุ๊ยอาหารมาเสิร์ฟพอดีเลยอะค่ะ Il doit pas être bien couvert, hein. อุ๊ยมีแต่อาหารที่จะทำให้ระคายคอทั้งนั้นเลยอะคุณเกื้อจะทานได้ไหมคะเนี่ยอุ๊ยเจนนี่ก็ยังไม่ได้ทานอะไรซะด้วยสิคุณเหรียญคะเจนนี่ขอทานด้วยได้ไหมคะ J'aime pas beaucoup. ได้ไหมหนูเกลือ Il va pas dire oui. C'est ça. ไม่ได้เดทอะไรวะมีทั้ง3คนเฮียช่วยใส่ใจเกื้อสักครั้งได้ปะวะดูก็รู้เลยนะว่ามาอ่อยแล้วมือเป็นงูเลื้อยอยู่ได้คู่มันเขาก็นั่งหัวโดยตรงเนี้ยนี่จะมานั่งลอยหน้าลอยตาอย่างนี้นี่ก็เหมือนกัน Mon Dieu. รู้ก็รู้อยู่ว่าเขามาอ่อยแล้วยังมัวแต่นั่งหน้านิ่งเป็นรูปปั้นร้อยเขามาลูกอยู่ได้เลขออกแล้วมั้งถ้าหนูเพื่อนอย่างนี้ได้ไงวะแบบเนี้ยแม่งไม่ได้เรียกว่าเดทนะเว้ย Waouh, au moins tout est sorti, hein. Waouh. หนูเกลือได้ใช่ไหมหนูเกลือ Il avait inventé. ได้สิครับเฮีย Waouh. เชิญเลยครับคุณเจนนี่ อุ๊ย Ok. น่ารักจังเลยอะค่ะ Je crois il est sur deux trucs en fait, hein. Il est sur sa personne devant Liam, je crois. Et quand il est vraiment en fait, c'est chaud ça. Hein. Parce que à la longue, tenir comme ça, c'est difficile, hein. T'es obligé de craquer à un moment donné. Tu peux pas jouer sur deux ใจ personnalités. เย็นเว้ยเกื้อเข้าใจแล้วแต่ไม่รู้จะพูดยังไงดีนอกจากสู้ๆนะ Mais peut-être que justement, Lian, je crois qu'il s'appelle, l'autre, eh ben, il serait, il accepterait son autre personnalité, qui il est en fait vraiment. เหลือ C'est 15 bizarre. วิ รู้ด้วยเกื้อ Ah ouais, ไอ้เจ้าเขาพูด mais ไอ้ c'est เจ้า fou. โทร C'est vraiment c'est une seule personne et il y a plein de facettes. C'est trop bizarre. 8 Il est mécanicien maintenant. 6 5 4 3 2 ได้แล้วครับ เก่งมากที่ถอดน็อตตัวนี้ออกมาได้ แต่ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการ Ah. Ahem. เก็บด้วยนะ แต่ผมจะให้คะแนนความพยายามของคุณแล้วกัน อาจารย์ครับ Ah, il est encore à l'école? Ah oui, il est encore à la fac. Ok. Donc on est un petit peu dans le monde de la fac. Voilà. Un petit peu. กูไปละบายพวกมึง ไม่ไปกินหมูกระทะด้วยกันก่อนวะ ไม่ไปกูมีเดท J'ai un อัต rendez-vous. ตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน Tu es ce qui c'est de même. สาธุ Bizarre. สอบที่กูได้คะแนนแค่พอผ่านกูไม่มีอารมณ์จะปาร์ตี้หรอกเดี๋ยวกูไปก่อนแล้วกันกูต้องกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกเฮียแม่งเป๊ะ มึงก็รอไปเดทแบบมอมซุกๆแบบนี้ดิวะเผื่อเฮียเขาชอบอะไรแปลกใหม่ impossible En fait, je pense qu'il เมื่อ pense วานนี้เกื้อยังคิดว่ามันเรียนวิศวกรรมอยู่เลย
que le fait d'être bien, d'être genre précieux, tout ça, ça doit plaire. Alors que peut-être d'être lui-même, c'est ce qui fonctionne le mieux. Et oui, faut pas jouer un rôle. Allez, on continue. Mais je pense qu'il va pas tenir hein, très longtemps hein, à jouer les deux rôles là. Hein. Et puis alors du coup, s'il aime pas, je sais pas comment ça va... Parce que s'il devait se fiancer et que finalement, ben, il a pas envie, l'autre, ben, Nouéa, il se retrouve un peu embêté. Donc je sais pas comment ça va se passer. On va voir. คุณเรียนครับ Monsieur Léa. คุณหนูเกื้อเกียรติมารอที่หน้าห้องแล้วครับ Nouéa est là. ครับ Ah ben, le costume qu'il a, Nouéa, c'est le costume où il a dit qu'il aimait plus, qu'il aimait pas. 1:09 นาที ขอโทษครับเฮียพอดีวันนี้เกื้อมีสอบครับอาจารย์ปล่อยช้าด้วยอ่ะเกื้อเลยมาเลทครับ ไม่เป็นไรคราวหลังโทรบอกเฮียไว้หน่อยก็ดีเฮียจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงว่าหนูเกอร์จะเป็นอะไรหรือเปล่า C'est gentil quand même, hein. มาช้าแค่9 นาทีนี่นะ Il s'inquiète. ไปเฮียจองร้านอาหารฝรั่งเศสที่หนูเกอร์ชอบเอาไว้ อาหารฝรั่งเศสอีกแล้วเหรอ Encore de la เคยบอก nourriture. ว่าชอบตอนไหนวะ Je sais que j'aime ça. Ok, donc je pense qu'on va avoir แจ้งว่าล็อตที่ผลิตในวันที่ les deux 24 trucs. หมดเลยครับ Et ça, c'est rigolo. C'est bien fait par contre. Ça, c'est très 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 bien fait. J'aime beaucoup. Elle est sympa sa veste. Parce qu'elle est originale, parce qu'elle se ferme sur le côté là. C'est sympa, je trouve. Il est pas ติด dispo. ต่อผู้จัดการโรงงานให้ผมเดี๋ยวนี้ ครับ Il est pas dispo pour aller au resto. Je pense que c'est ça. On va voir, mais je pense que c'est ce qu'il va lui dire. เฮียครับแล้วเดทของเราล่ะครับ C'est ça, je pense que c'est mort leur หนูเกอ rendez-vous. ร์รอเฮียแป๊บนึงนะพอดีเฮียมีเรื่องด่วนเฮียขอเคลียร์เสร็จก่อน Il est pas mal quand même, hein, Kouéa. Hein. สวัสดีครับครับ Ça me fait penser, bon, cette situation, on va dire, je l'ai vécue avec mon ex, où tu attends pendant des heures qu'il ait fini le travail, ou des choses comme ça. Et c'est pas drôle, du tout. Au bout d'un moment, c'est chiant. Non, en fait, il joue un rôle, en fait, hein, face à Liane. Franchement, ça fait bizarre, hein. Ça fait vraiment deux mondes différents, en fait. C'est fou, hein. Il doit rien comprendre en plus parce qu'il a pas le son, donc il sait pas ce qu'il เพล écoute. งร้อนนะครับเฮียโอ้ Ouh. ฟังไหมครับ Tu vas écouter? Je sais pas si ça lui plairait, hein. Il a mis du gloss sur ses lèvres hein, pour qu'elle brille comme ça, hein, parce que sinon c'est pas naturel, hein. ขอโทษครับเฮีย รอนานเลยหรือเปล่า
Ils sont mis à m'attendre. เบื่อมากด้วยแต่ถ้าเป็นเฮีย Mais puisque c'est toi. Non. ขอโทษนะ มันมีปัญหามากกว่าที่คิดอะ ไม่เป็นไรครับ เกื้อรอได้ Peut-être qu'au final, ils sont pas faits l'un รอ pour เฮียมา l'autre. ทั้งชีวิต Hein. แล้วอ่ะ Je t'ai attendu toute ma vie. เพราะว่า Parce que. เกื้อรักเฮียครับ Non, mais c'est ça qui est bizarre. S'il aime vraiment, pourquoi il montre pas qui il est vraiment? Peut-être qu'il ose pas. Peut-être. Ou qu'il a peur que il ne l'aime pas. Peut-être. Mais vu ce qu'on a entendu au début, eh ben c'est pareil. Ok. Il ferme la porte au nez. Ça fait plaisir. Elle est compliquée leur histoire, hein. C'est pas si simple que ça, hein. เฮีย มีอะไร Qu'y อยากกลับแล้ว a-t-il? เหรอ Tu veux rentrer chez toi? เกื้อยังไม่อยากกลับ เกื้อแค่ออกมาดูครับ ว่าเฮียเดินออกมาทำไม เฮียแค่ออกมาเอาเอกสารนะ ถ้าหนูเกื้ออยากกลับอะเดี๋ยวให้เฟยขับรถไปส่ง เกื้อบอกว่าเกื้อยังไม่อยากกลับไงครับ เกื้อจะรอ นานแค่ไหนก็จะรอครับ Au bout d'un moment, moi, je serais partie. Hein. Je serais pas restée. ผมไม่ได้ไปไหนแล้วล่ะ หรือว่าหนูเกื้อหิว สั่งอะไรมาทานไหม ไม่ครับ Ah, il doit mourir de faim. เกื้อไม่อยากรบกวนเฮียด้วยอ่ะ เกื้อจะรอจนกว่าเฮียจะเสร็จงาน แล้วให้เฮียไปส่งเกื้อครับ เจ้าตามใจ เฮีย Chia. เกื้อพูดอะไรผิดหรือเปล่าครับ หรือว่าเกื้อทำเสียงดังรบกวนเฮีย เฮียไม่อยากให้เกื้ออยู่หรือเปล่าครับ เปล่าเนี่ย แล้ว C'est bizarre, เฮีย hein. จะเดินหนีเกื้อออกมาทำไมอ่ะ เฮียไม่ได้เดินหนีเฮียแค่ออกมาเอาเอกสาร ไม่จริงอ่ะ ก็พอเกื้อพูดคำนั้นออกมาทีไร เฮียก็ทำหน้าเหมือนบูดทุกทีอ่ะ นี่หนูเกื้อพูดอะไรเฮียไม่เข้าใจ ก็รักไงครับ Hmm. เฮียไม่เคยบอกรักเกื้อเลยสักครั้งอะ Ouais, parce que je pense qu'ils ressentent pas la même เฮีย chose. รักเกื้อหรือเปล่าครับ Je pense qu'il y a une obligation familiale là-dedans, ที่เรามั่นกันอ่ะ mais c'est pas vraiment réel. เฮียมั่นเพราะว่า ที่เรามั่นกัน La raison ก็เพราะว่าคุณตาของหนูเกื้ que อ tu as ton grand-père. Voilà. คุณหนูนี่น่ารักน่าชังนะ หน้าตาผิวพรรณดี สมกับที่เป็นหนอนเนื้อผู้ดี มีชาติตระ Comme กู ça, ล noble famille. คุณหนูเกวลินนะก็ดูสดชื่น มีความสุขมากเชียว เหรียญอยากไปดูน้องใกล้ๆไหมลูก เข้ามาดูใกล้ๆสิจ๊ะ Donc ça, c'est Liane. Celui qui est le chef entrepreneur. Et le petit, c'est Kouéa. น้องอ่ะชื่อเกื้อ เกื้อ Donc, อืม Liam est un peu plus grand, du coup. Hein. ครับ Oui, forcément. C'est un bébé. Liam. Kouéa. ฝากดูแลน้องด้วยนะ François, Ouais, mais- tu peux faire ça. ไหวครับ Bien sûr. คุณครับ ก่อนหน้านี้นายปิงบอกว่ามีธุระจะปรึกษาด้วย จริงสิ เรื่องโรงน้ำแข็งใช่ไหม อันที่จริงผมก็คิดจะขยายกิจการอยู่เหมือนกัน Donc ils se connaissent vraiment depuis petit. Hein. Et les familles aussi, du coup. Donc là, je pense que c'est Kouéa qui court derrière Liane. Donc les familles sont très proches, hein, quand même. Hein, parce qu'elles passent beaucoup de temps ensemble. เรียกเหรียญด้วยลูกเรียกเหรียญมา เฮียเหรียญ อย่าเลยครับคุณท่านพิธีนี้เฉพาะลูกหลานในครอบครัว
ไม่เป็นไรมั้ง Tout va bien. เพราะเหรียญก็เปรียบเหมือนหลานฉันคนห C'est นึ่ง à Liam comme mon petit-fils. Ah, bien. Ça, c'est les parents de Liam, je crois. Ceux qui étaient debout. Et lui, c'est le grand-père de Kuea. Ça doit être une cérémonie, hein, qu'ils font là. รดน้ำลงบนมือคุณตาสิลูก Sur les mains de ton grand-père. ตกไปแข็งแรงลูกนะ ครับ Les cérémonies sont belles, hein, moi, je trouve, hein, quand même. ขอ Hein. ให้คุณตาแข็งแรงเป็นคนดีนะครับ ตาจะอวยพรให้เหรียญแล้วก็เกลือเป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่งๆ แล้วก็ดีต่อกัน ดูแลกันตลอดไปนะลูก เกื้อรักคุณตาครับ T'aimes grand-père. รักคุณตาเอื้อคุณแม่คุณพ่อแล้วก็เคียเหรียญด้วย Hmm. เกื้อรักเคียเหรียญมากที่สุ C'est ด toi que j'aime le plus. Oh. Donc depuis petit, il สาย aime. สิญจน์เนี่ยผูกไว้ที่ข้อมือ เหมือนคำอวยพรที่จะติดตัวตลอดไปนะ เป็นสัญญา C'est comme une cérémonie hein, de mariage, hein, presque. Hein. ครับเหมือนกันเลยคุณพ่อกับคุณแม่มีเหมือนกันด้วย Ben voilà. แล้วคุณตาจัดงานแต่งงานให้เกื้อกับเฮียเพราะเกื้อรักเฮียใช่ไหมครับ Oh. เกื้อยังแต่งงานไม่ได้ลูกเพราะเกื้อยังเด็กอยู่ ต้องรอเกื้อโตก่อน ต้องโตแค่ไหนหรอครับ เอาเป็นว่าจนกว่าเกื้อจะเรียนจบปริญญาตรีก็แล้วกัน Ok. ตอนนี้มั่นกันไว้ก่อน มั่นคืออะไรครับ มั่นก็คือการสัญญาว่าเราจะรัก Vous กัน aimez pour toujours. แล้วรอเวลาที่เหมาะสมค่อยแต่งงานกัน Waouh. Alors c'est fou parce que d'un côté, on a dans Untilumitogen มิตรแท้ des parents qui veulent surtout pas มี d'amour, ค่ามากกว่า gay. เทียม Et là, เป็นร้อยเป็นพัน มันเป็นหน้าที่ et là, il les pousse ที่ même à ทำสัญญาไว้ s'aimer. กับคุณตาของ C'est fou. Surtout pour une génération où c'était pas très bien accepté, hein. แค่นั้นเองเหรอครับ ที่ผ่านมาเกื้อเข้าใจ เรา ว่า สองคนผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กเกื้อไม่มีพี่มีน้อง มีเฮียเป็นเพื่อนเล่นคนเดียวหนูเกื้อรู้จักเฮียมาตั้งแต่จำความได้ มันอาจจะทำให้เกื้อ เฮีย Je pense que là, il est en train de lui dire qu'il aime pas. เฮีย Ça commence bien. เรารักกันไม่ใช่เหรอครับ เฮียว่าเกื้อเข้าใจผิด แต่เฮียก็บอกว่าเฮียจะอยู่กับเกื้อตลอดไปไม่ใช่เหรอ อืม เฮียบอกว่าเฮียจะมาขอเกื้อแต่งงาน ใช่เฮียจะขอ แล้วทำไมพอเกื้อถามเฮียว่า ถ้าหนูเกื้อถามว่าเฮียรักหนูเกื้อไหมเฮียว่ามันยังไม่ใช่ Comment on peut se marier avec quelqu'un qu'on n'aime pas? C'est bizarre, hein. การแต่งงานกันหรือการอยู่ด้วยกัน อาจไม่เกี่ยวกับความรักก็ได้หนูเกื้อกลับไปก่อนเถอะเฮียยังเคลียร์งานไม่เสร็จจะให้ Waouh. คนไปส่ง ก็ถ้าเราสองคนไม่ได้รักกัน Le pauvre. งั้นก็ถอนมั่นกันไปเลย Ouais. Bah, c'est vrai. S'ils s'aiment pas, à quoi ça sert de continuer les fiançailles? ไม่เห็นต้องถอนมันเลย Bizarre. ก็แค่ต่างคนต่างอยู่ เฮียไม่ได้มั่นคนเดียวนะครับ มันเป็นเรื่องของเราสองคน Moi, je suis d'accord avec Koué, ça sert à rien de continuer. หนูเกื้ออยากประชดเฮีย เกื้อไม่ได้ประชดครับ เกื้อทำไม่เป็น แต่เกื้อแค่คิดได้แล้ว ว่าเกื้อไม่ควรรบกวนเฮียอีก ที่ผ่านมา เกื้อก็รบกวนเวลาเฮียมามากพอแล้วด้วย หนูเกื้อ แปลกจังเลยนะครับทำไมจู่ๆเกื้อก็ทำอะไรไม่ถูกใจเฮียสักอย่าง เฮียยังไม่ได้โมโหแค่กำลังจะหนูเกื้อนั่นแหละโกรธเฮียใช่ไหมที่ไม่พาไปเดท ก็แล้วแต่เฮียจะคิดแล้วกันครับแล้วเกื้อก็ไม่ได้พูดเพราะว่าเกื้อลงเสียด้วย แต่เพราะว่าเกื้อทนไม่ไหวแล้วต่างหาก ทน Mais il เหรอ a raison, hein. S'il aime plus, à quoi ça sert de rester? เฮ้ย
ที่โรงงานอ่ะแกไม่ยากทับปัญหาของหนูเกื้อตอนนี้หรอกหนูเกื้อมีปัญหาอะไรกันเหรอครับ เฮียก็หาเหตุผลดีๆสักข้อเตรียมคำอธิบายไว้แล้วกันครับว่าทำไมเกื้อถึงขอถอนมั่น งั้นเอาเหตุผลที่เฮียคิดได้ตอนนี้แล้วกันเฮียจะตอบตรงๆเฮียอยากแต่งงานกับคน Avec un humain, ไม่ใช่แต่งงานกับตุ๊ก non ตา pas avec une poupée. Ah bah s'il savait en lui comment il est, c'est vraiment un เกื้อน่า humain. รักขนาดนั้นเลยเหรอครับ ตุ๊กตา Tu ressembles à แอนนาเบล poupée Annabelle. Mon Dieu. Je rappelle que Annabelle, c'est les films d'horreur, hein. C'est horrible. เกื้อขอตัวนะครับ สวัสดีครับ Wow, il est dur, hein. Moi, je trouve, hein. Liane, il est très dur. ใครที่อยู่ข้างนอกอ่ะขับรถไปส่งเกื้อด้วยนะเอาคนที่ไม่กลัวผี Il est horrible. เฮียเขาบอกว่าเขาไม่รัก Il est vraiment horrible, hein. เฮียนะแล้วมึงอยากถอนมั่น Je trouve, ยังไง hein. กูก็ไม่ถอนมั่นกับหนูเกื้ออยู่แล้ว Et franchement, de dire que c'est une poupée Annabelle, franchement, c'est un peu abusé quand même. Tout que nous, on sait ce que c'est les poupées Annabelle, et ça fait peur, et c'est horrible. Mon Dieu, c'est n'importe quoi. Hein. Et il est dur, moi, je trouve, hein, quand même. Hein. Je trouve qu'il est très, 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 très dur, hein, Liane. Mais en même temps, ถ้าหนูเกื้อถามว่าเฮียรักหนูเกื้อไหม le fait เฮียว่ามันยังไม่ใช่ de dire que c'est une poupée, c'est parce qu'en fait, il montre pas qu'il peut avoir justement des sauts d'humeur, faire de la batterie ou des choses comme ça. Et c'est dommage qu'il montre pas cette partie-là. Parce que je pense que si Liane voyait cette partie-là, bah, peut-être que... voilà. Mais là, je pense qu'il joue un rôle quand il est habillé... Oula. ไอ้คนเฮียขอโทษครับ ขออภัยจริงๆครับเพราะได้มีหมาวิ่งตัดหน้ารถครับ C'est dommage parce que... ไปต่อนะครับ Quand il est en batteur ou même sur la moto, bah, c'est quelqu'un de différent. Mais ça doit lui faire de la peine. C'est magnifique, hein. Franchement, la maison, c'est pas un palais, on va dire, c'est magnifique. Waouh. Je trouve, hein. Mais après, c'est des aristocrates, hein. Ils l'ont dit, hein, au début. Donc c'est une famille noble queer. ไอเดียวอีกครึ่งชั่วโมงไปเจอกูที่บ้านแล้วไม่มี Maison นี่ secrète. คือสถานการณ์ฉุกเฉิน โอเค เดี๋ยวรีบออกไปเลย J'arrive tout de suite. C'est son pote qui était là à la moto, je pense. Ok. C'est beau. C'est magnifique cette maison secrète, hein. Ah, il vient se faire consoler auprès de son ami, je pense. Oh. Le pauvre. เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกื้อ เฮียเขาบอกว่าเขา Il ไม่ dit รัก qu'il ne กู m'aimait อ่ะ pas. Le pauvre. Je pense que Kouéa a vraiment des sentiments, hein. Et donc du coup, c'est dur quand en face de toi, on te dit que... En plus, toute sa vie, parce que depuis petit, hein, c'est l'engagement auprès de la famille a été faite. ตาไหลหมดแล้วเนี่ยใจเย็นๆนะค่อยๆเล่า เข้าไปคุยกันในบ้านนะ Non. Le หนักเลยเหรอ pauvre. วะไม่ไหวก็พักก่อนเถอะไม่มีสมาธิแบบเนี้ยแก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอกไม่ได้อะกูต้องจบเรื่องนี้ภายในคืนนี้หมายถึงเรื่องคนหนูคู่มั่นเหรอหมายถึงงาน Hmm. กูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงสองคนมีปัญหาอะไรกัน แต่กูไม่เคยเห็นมันเป็นแบบนี้มาก่อนวะมันเป็นยังไงวะ Mais apparemment, ça pose pas de problème que c'est son fiancé, hein. หนูเกื้อก็อยากถอนมั่นกับกูอะแปลว่าเขากำลังน้อยใจ Parce qu'ils se sont laissés. Hmm. แต่
ไม่รู้อ่ะแล้วมึงอยากถอนมันปะล่ะยังไงกูก็ไม่ถอนมันกับหนูเกลืออยู่แล้วทำไมวะอย่าบอกนะว่ามึงจริงจังกับการมั่นปากเปล่าที่ผู้ใหญ่เขาจัดแจงให้มึงแต่ง Il dit qu'il veut pas rompre, mais en même temps, il n'est pas amoureux, donc c'est กู bizarre. ก็ไม่ติดเลยนุ้ยที่ผู้ชายสองคนเขาจะรักกัน แต่มึงก็รู้ปะว่าการมั่นของมึงกับหนูเกลือมันไม่วาลิดในทางกฎหมายอยู่แล้วมันเหมือนการคุมถุงชนดีๆนุ้ย C'est en fait un mariage arrangé. C'est vrai. โคตรไม่เป็นเซนเลยว่ะ C'est pas eux vraiment qui ont choisi. มันมีอะไรมากกว่านั้น Il y a quelque chose de plus que ça. Quoi donc? Ah, on va voir. Donc on est dans le passé, mais là ils sont plus grands. Il est plus grand, hein? Ah oui, il est plus grand. สวัสดีครับ Il y a les grands-pères toujours. ตาขอบใจนะที่เหรียญมาตามคำขอ ไม่เป็นไรครับผมยินดีครับ นั่งก่อนสิ Donc je pense que c'est Liane là. C'est pas Kwea, je pense. Je sais pas. ตามีเรื่องสำคัญใหญ่คุยกับเหรียญเรื่องของเกลือ Ah, oui, c'est ça, c'est Liane là. คุณท่านบอกมาได้เลยครับคุณท่านต้องการให้ผมทำอะไรผมจะทำให้ทุกอย่างเลยครับ Il obéit au droit et à l'œil, hein? ขอช่วยเหลือครอบครัวของผม Ah, ok. อันที่จริงอะตาเขาไม่อยากเอาเรื่องของบุญคุณมาเป็นข้ออ้างหรอกนะ Tenir ta เหรียญ faveur. จะปฏิเสธก็ได้นะ Refuser ตา ma อยาก demande. จะขอร้องเพราะตาไว้ใจเหรียญและหนูเกลือเองก็รักเหรียญมาก ครับ Mais est-ce que lui, là, actuellement, il avait des ตอนนี้ sentiments? เรียนอยู่ที่อังกฤษอีก2 ปีก็จะกลับมา ตาก็ไม่รู้ว่าตาจะอยู่ถึงวันนั้นหรือเปล่า อยู่ถึงสิทำไมพูดแบบนั้นนะผมมารู้ตัวดีเหรียญจำได้ไหมตอนที่เหรียญอายุประมาณ11-12 ขวบวันสงกรานต์ C'est la cérémonie, je pense. เราเคยคุยกันเล่นๆเรื่องแฟนมั่น แต่ตอนนั้นเหรียญยังเด็กคงยังไม่เข้าใจ ผมเข้าใจดีครับ Je comprends. ตอนนี้ Encore aujourd'hui. จิตใจของเหรียญยังเหมือนเดิมหรือเปล่า Est-ce qu'il a encore des sentiments? ยังรักน้องไหม L'aimes-tu toujours? Mais peut-être pas comme en tant que petit ถ้า copain. จิตใจของเหรียญยังเหมือนเดิม ก็อยากจะให้รักษาคำมั่นสัญญาในวันนั้น พอจะทำได้ไหม ตาจะได้นอนตายตาหลับ เป็นผม Eh bien, ผมจะเหมาะสมเหรอครับ Est-ce que je lui ตามองคน conviens? ไม่ผิดหรอก Par rapport à son rang, peut-être. ตาเชื่อว่าเมื่อเหรียญโตขึ้นเหรียญจะประสบความสำเร็จ แล้วเหรียญก็จะดูแลหนูเกื้อของตาเป็นอย่างดี Il est bien, le grand-père, hein? Moi, j'aime beaucoup, hein? C'est très bien. ไม่ต้องรีบให้คำตอบตอนนี้ก็ได้ แต่เก็บเอาไว้พิจารณาดูนะ ครับ C'est fou quand même, hein? Que la génération comme ça de grand-père pousse ces deux jeunes hommes à s'aimer et à se marier, se fiancer. C'est fou. C'est incroyable. Il est mort. C'est l'enterrement du grand-père. Là, c'est Kwea qui est revenu du Royaume-Uni. Oh mince. ทำไมไม่มีใครบอกเพื่อเลยครับ Il n'était pas au courant. ว่าคุณตาไม่สบายอ่ะ C'est dur, hein? คุณตาไม่ต่อเกลือคุณตาไม่ต่อเกลือ คุณตา อ้าวเหรียญมีเรื่องจะคุยด้วยพอดีเลย ครับ กีเลนยี่ห้อกีเลนนี่ของเหรียญเหรอจ๊ะ
Il faisait déjà des affaires avant, เอามาช่ว quand ย il งานอา était ต้อง plus มาก jeune. มายเลย ไม่เป็นไรครับคุณอา อ่ะแล้วนี่ได้คุยกับตะเกือยังอ่ะ ตั้งแต่หนูเกื้อกับจ๋าอังกฤษอะผมก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยเลยครับ อาได้คุยกับคุณตา ก่อนที่ท่านจะจากไป เรื่องมั่น Ah ah. เหรียญคิดยังไง ได้คำตอบหรือยัง Tu la réponse à présent. Il sourit quand même, ครั hein. บ Ouais, ça le fait sourire, donc c'est bon signe. ไม่ต้องเป็นห่วงครับคุณอา ผมสัญญากับคุณท่านไว้ตั้งแต่ 13 ปีที่แล้ว และมันเป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจด้วยตัวเอง J'ai prise moi-même. ว่าผม Je จะดูแลหนูเกื้อ prendrai soin de Nokia pour toujours. Mais prendre soin, c'est pas comme aimer comme petit copain, hein, non plus. Parce qu'on peut prendre, par exemple, moi je prends soin de mon chien, par exemple, mais c'est pas pareil que d'aimer mon petit copain, par exemple. La mort d'un être cher et surtout d'un membre de la famille, c'est toujours dur. Hein, donc, ouais. En plus, là, il n'était pas au courant que son grand-père était malade. Il était loin. L'endroit est magnifique. Hein. C'est très beau. Mais après, ils ont beaucoup d'argent. Hein. On a dit hein, que c'était une famille aristocrate. J'adore. คุณหนูเกื้ออยากทำอะไร C'est ทำเลย beau. ครับผม เดี๋ยวคนเดียวอยู่เป็นเพื่อนครับ นี่อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยคนน่ารัก Ah ben. Ah. Alors là, je pense que comme il est triste et du coup son cœur s'est brisé, il remplace, il boit, voilà, et il fait la fête avec son meilleur pote. Voilà. Ça veut dire que la maison secrète, c'est aussi à lui? Ça va, il est bien, hein, je crois. Parce que le palais, plus ça, ça va. Hein. J'aime bien. Hein. ได้เลยครับ J'aime เกื้ออยาก beaucoup. ทำอะไรทำเลยครับผม เดี๋ยวคนเดียวอยู่เป็นเพื่อนครับน้อง Ouais, il déprime, on va dire. Petite déprime. À cause de Liane, bien sûr. C'est aïe. C'est le téléphone de qui? ฮัลโหลครับพี่อะ ฮัลโหล นี่อยู่ไหนเนี่ยทำอะไรอยู่ Ah, ok. เดียวอยู่ที่บ้านเกื้อครับพี่อะ Je commence à comprendre. ทำไมยังไม่กลับอีกอ่ะนี่ดึกแล้วนะ Pourquoi tu s'en vas? Il est déjà tard. เดี๋ยวจะ Lui ขับตรงนี้แหละครับพี่อะ et celui qui est en voiture, peut-être sont ensemble. C'est pour ça le petit เปล่า cœur. นะครับ Et Iya, แน่ใจ ça doit être la façon d'appeler quelqu'un. ไม่เป็นไรดีกว่าครับพี่ Voilà. อะ Parce qu'il dit aussi Iya, ส่วน Ilian. นี้ก็ Donc ça doit อย่า être เมา la นะครับ façon. แล้วก็ขับ อย่าร ถปลอด อี ภัยด้วยนะครับ Iya, Lian. Chia. Je crois que c'est Chia. เดียวพูดอะไรวะเนี่ยเมาแล้ว Je pense que c'est ça. Donc ils ont chacun leur Hia, mais lui c'est Hiahi et lui et Kuya c'est เดียวกลับก่อนนะ Hia Lian. อะไรวะแม่เอ้ยนี่เพื่อนมึงกำลังเฮิร์ตนะเว้ย Bah oui, มึ son งเพื่อน petit ภาษาอะไร cœur. เนี่ยเพื่อนน่ะผู้ชาย Mais on a entendu hein, พี่เขาเป็นยังไงอ่ะ que Lian il veut pas rompre les fiançailles. เฮ้ยพอๆกันแหละ Ils sont tous les deux pareils. C'est pour ça qu'ils sont meilleurs amis. Ah c'est cool. ก็เหมือนกูกับมึงเนี่ย Tout comme toi et moi, c'est ça.
Eux deux, ils sont meilleurs amis et ils sortent avec deux qui sont meilleurs amis. Oh, c'est trop bien. Faut le rejoindre en une seconde. Oh là là. บอกภาษารุ่นไหนเนี่ยเอาเป็นว่าเดียวต้องไปแล้วนะ sorry อ่ะเพื่อนเสีย À plus, Sia. ไอเดียวมึงทิ้งกูไปอย่างนี้ไม่ได้นะ Je เว้ peux ย pas me laisser seul ici. ไอเดียว Ça va la maison, hein. Il y a la piscine dehors quand même. Hein. C'est beau. ก็พอคิดถึงก็เป็นห่วงไงทำไมเฮียเหรียญเนี่ยโทรมาง้อกูบ้างเลยวะไอเฮียป่ะไอเฮียไม่น่า Ça va, hein, le piano, tout ça. Franchement, il est très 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 bien. Hein, Oh. Le pauvre. Et c'est marqué en gros son nom de scène, hein, Kirin. Mais qui est là? Qui vient le voir alors qu'il est bourré? C'est Yann. Ah ah. Celui qui voulait rompre les fiançailles. Non, c'est pas voulait rompre, qui a dit qu'il aimait pas. Oula. Qu'est-ce que tu fais ici? Tu es en colère contre moi? Bah, un peu quand même. Ouf. Ouh là là. Ouf. Ça chatouille. Bah, petit bisou dans le cou. Dis-moi que tu m'aimes. Que je ne suis pas la poupée Annabelle. Non mais ça c'est clair. Oh. Bien. Tourne-toi alors. Eh ben, il a pris par la taille, petit bisou dans le cou. Ils sont mignons, hein. Ils sont très mignons tous les deux au final, hein. Mais est-ce qu'ils rêvent? Parce que vous savez, des fois, ils rêvent, hein. Il imagine des choses, hein. Oh, c'est dommage. Franchement, j'aurais bien aimé que ce soit réel. Oh. Donc il aimerait bien que ça se passe, ça. Mais bon. Il est au travail. Encore. Ah. Petite photo souvenir. Qu'il a gardée de l'enfance. Je crois que c'est Kirin. Ouais, c'est ça. Enfin, Kirin, c'est Kuea. Donc, bon. Mais je crois que lui ne le sait pas. Et ça le fait sourire. Kirin. Penses-tu que tu peux me mentir? Ah! Annabelle.
Je regarde s'il n'y a pas de bonus ou quoi que ce soit parce que des fois je les rate. Donc du coup je fais attention maintenant. Alors, vous avez vu la fin? C'est un peu particulier parce qu'on a l'impression qu'au final, Lian est au courant des personnalités différentes de Kuea. Donc je pense, après on va voir, hein, mais je pense que c'est ça. Et peut-être même qu'il cherche à que Kuea se révèle en fait, vraiment, et soit lui-même. Voilà, je pense que c'est ça. Après on verra par la suite, mais voilà, je pense que c'est ça. Mon verdict, alors j'aime bien, je suis pas amoureux, hein, comme... je suis pas... Non mais c'est vrai que souvent j'ai toujours tout de suite mon crush, voilà. Là pour l'instant je l'ai pas encore tout à fait, je pense qu'il faut laisser venir et puis on verra bien, mais j'aime bien, vraiment j'aime bien et on verra bien par la suite. Et j'espère que vous avez passé un moment sympa avec moi. Et puis n'oublie pas de t'abonner à la chaîne et d'aimer cette vidéo. Et nous on se retrouve très vite pour une prochaine vidéo de toute façon. Donc voilà, à bientôt, ciao ciao, bisous.